Horas, pencinta adat Batak dan budaya Batak, masih tahu wigiun akaraja makatai di luduan, makatahun pinggir penukunan. Versi ulang ujuk di Jabodetabek, cocok jadi referensi buat generasi pencinta adat Batak. Terima kasih. Tapuk kama makatai dihatani akaraja. Songon hatani sidua-tua nama do asa tete ina mulai godang, ser mulai tortor, sise mulai hata, sukum mulai uhum. Asa pitu ma guar nyari 12 guar di bulan, asa tangga ma balatu laba-laba perpituan, parjolo matakas jumolo pasatamu pinggan panukunan. Sudah putih memang bro. Nauli raja nami, didok na tua-tua baris-baris ni gajah di rura pangaluan. Molo marsulu raja dengamat tunguluan, molo niuluan turturuma akka pas samotan. Tiamu baru nami, pasal tamu pinggah pandukunat. Mau liate ma di Tuhan, mau liate ma di hamu, raja ni amang boru nami, alanong takas diului hamu pangiduan nami. Dison nunga sahat di depan nami, pinggan panukunan, pinggan sitio suara, pinggan putih naso hariban, sikat ni pinggan pasu naho di hudulan na. Raja ni emang boru di atas ni pinggan padukunan tu pari baik kamu dison parbue siribur-ribur, parbue pirmon, parbue sakti. Asanggia matutu torok maribur dihita pinopar di namar hula-hula marboru. Asa berhormat sondo situ tua sapir mapoki baul-baul pasaroman. Pirma todita luju-lujuma nang pasamutan. Matutu. Raja ni amang boru di sotu pamu sedi baik kamu napura rata, napura sirarauru, napura mauliate, sipa siding hatamuru, sipa labok ate-ate. Asa depa sadairi lima diatu pun di boru toba, di bibir dua tong daina di tolona do hina tabuna. Asa dohon masawon ni dot ni situa-tua napura tano-tano ranking marsiranggona. Molo tumpe badata pada do raja ni mang boru anggoto tai hotma marsi konggoman. Matutu. Diso ditubari baik komu se raja ni mang boru ringgit sitio suara, ringgit namar mata, rupiah na bolak na sineta ni pamareta, hasoloman ni nata sori pada si palas rohani amat taraja. Di patuduk kamu do tutu hamu raja ni mang boru peparani raja jala anak ni nama mora. Tangiang matok siya kami raja yang boru saya martabataba madihamu ria do las neroha. Asa dohonom masondo situa-tua tiboin na dulu martibang hatubuan ni si marhora-hora. Amata na martua ma manotong digijang manupak madihamu gabe luhut ma lasumamora. Raja yang boru asa jolo hupar saulio kami majolo pinggan panukunanon nagabe pinggan panggabe dihami raja ni hula-hula muna. Mangidoti kihami dihita namar dunga tubu boru bere ibebere dison di pasat raja ni pamurota do ringgit sitio suara ringgit namar mata rupiah na bola na sineta ni pamareta nagabi pinggan panggabe dihita raja hula-hula sirait asaima tangyangta asa gabe ma nanigabean gabe ma namang gabe. Huwat tabi matolu raja ni mang boru asa tubu ngolu-ngolu. Upasat mamuse parjolo tuhita namar dongat tubu. Tema penasihati mate. Upasat tabi mamuse sadao tu boru ibebere nami. Jalau hamu mang boru. Jadi ala tinggal sadama dosa marwatate amu makasih puluhonon. Jadi sondok situa-tua ni durungin na pora-pora langsung bangiu masih bahut. Molo dapo si palas roa karaja dengan ma pinadipos tu bagazan hajut. Songonima raja ni emang boru nunga sipul behame parsaulihon pinggan panukunan nagabe pinggan panggabe dihami. Saunari pauluhon nami ma tuamu sada pinggan pangalusi sondok na tua-tua na madok. Asa hori inna sada hulhulan boning sada halosi nakino jalo hami pinggan panukunan nungaing paulo nai matu hamu sada pinggan pangalusi asa sada matahimuna sada maruhamuna
sadama alus muna di namang alusi sise sukun nami raja ni ulang na Baru Raja Nami. Mauliate madiamu hulalan nami nakitutu ng kapasatami songoping kabarkuna tuwa ba ni Rajay sonari patahuma tuhan pangurumuna sada songon pinggan pangalusi asa sadama mi atto mangalusi sen sukun ni Rajay mauliate ma dihamu Raja Nami songoni ma dihita nama dongat tubu di bahasa tulala terus sada dihita bersong dapat pangalusi asa sadama hita mangalusi si sedu sukun ni Raja ni hula-hulata Mulate ma jak kadamang do dainang adong sotik perbedaan na do nasomal hupatu pahami di Medanon. Di Medanon adong do isini pinggap panukunani ima tangko-tangko na bulon. Jele pinggap pangalusi su paranak do napatu pahu. Utima Raja Nami.